What's up, guys? Welcome back. This is my boy Edu Adams Link, and I have my co-host here, celebrity, honorable local man. Local man. And good morning, good afternoon, good evening. I don first greet before, abi? But greet no dey do us. Greet no dey do us, abi? Please try as much as possible to like this video, comment, share it on all social media platform. Thank God it's Friday, and we are about to yarn dust now. Well, let's talk about Burna Boy. You know, yesterday when I do video about Burna Boy doing giveaway, I say the area make Nigeria dey now, wetin we dey experience now, I no care whether you carry camera o, but give me food chop. Ma chop. Because I know say people dey, make they dey beg themselves, okay, go share money, you carry camera follow you, then no one still share anything. But then again, everybody can easily see say wetin Burna Boy be dey do na for music video. Because if you wan give, just say, they'll talk say, like, ask to say, come here, come this place. So are you set? You carry something like this. You understand? They go video and take the picture. I just like this, start for front of truck and everything. Mother dey there as director and everything. Eh? But he give the food o. But nowadays, you know say as at this situation now, we no fit talk say it's wrong or right because we are hungry. We are hungry. Just the same way where politician go bring rice, say, "Vote for me." You no go still blame them, say they collect rice because they are hungry. But then again, I no too support am, me, I no lie you. I no too support am, but we are hungry. Baba, if you hungry, tear you. If you hungry, wipe you. You go even support more 10 camera wey add am. Camera or no camera, the main important thing is the giveaway. And the giveaway, the main important thing is say we chop, we belle full. Because na when we chop, na we go get strength to hustle for more. So camera or no camera, you see as Burna Boy dey do him own. If you get extra nine or 10 people wey join am, dey do am. I think if I go far a little bit, even though e no touch all of us hand, but at least e go touch some few people hand. But it's not really, you should check am, eh? Poor man no dey get options o. Poor man, make dey hungry. No dey say, "Oh, this rice sweet or e no sweet." You wan chop. But is that a right thing to do? For Burna Boy side, I'm talking about the poor people. We poor people collect because they no care, they are hungry. But for now, the Burna Boy side, If Burna Boy do am, I no go blame am. He don do am already. Like, if he continue to dey do am, the camera, if you like, wey stand with 10 camera, wey dey say, wey dey face the giveaway, I no see anything wrong because na we still make am do am. Why? Na we poor people, na we common people, na we still dey talk say common Burna Boy no dey do giveaway. You know, this life, you will never satisfy people. Yes, exactly. Because when Burna Boy, I dey among people wey dey condemn am then. I will not lie. Exactly. I mean, why I would talk myself? Say this one dey do giveaway, that one dey do giveaway. You never see Burna Boy do giveaway. Yes, you I don talk am before. So now, e don do based on what this one wey e do now, tomorrow I no fit come outside say Burna Boy never do giveaway because e do am. I don hear, you don hear. We hear, we even see am, we watch am well. But e get where maybe na only that one don do. E don reach 93 years, no come do again. Go tell am say na only once. No, the issue about life is say give where your heart give. No be because say people are giving, you force yourself. Anything you force yourself out to give, no be God you do am for. Okay, that means, okay, now wetin I want, well, you see, Okay. That means, that's why I ask you, for Burna Boy matter now, talking about your own, that e dey do, you feel say e dey get blessing from God for wetin e do? Bros, over blessing dey. And you don't forget that the same God talk say if you wan give, make another eye no see am. You know why I say over blessing dey? Why? Imagine widow, poor man, poor woman, children wey be say they no know wetin they go chop. Do you know meaning of God bless you? I'm not talking. No, no, I know. I get Now wetin God talk now? I tell you, no, no, no. I don't know whether you want now change wetin God talk. Based on say the camera of a thing wey involve. God is specific. God no dey play pacha. Okay. He no know how to take beautify and reach. Okay. If he say, if you want my blessings, If you give one person with one hand like this, no let the second hand see am. That's his law. Okay. That's his law. Whether you carry camera or carry camera, e too sweet because one woman dey there, wey never stop for 200 years. You can't give her that food o. That is left for you. He's specific about his own rules and regulations. So I wan know that you wan come change am now to your own. I no be God, eh? E no be me talk am, na God talk am. But anything wey God talk, na God talk am, and we must obey am. But wetin Burna Boy dey do, we continue with video. I support am. Yeah, wetin I talk yesterday, say, see, make e continue wetin e dey do, as long as say e dey give people chop. You understand? But when it comes to the blessing, na between you and God. But if I wan judge am based on wetin God talk, I go talk say, okay, He's just doing it for doing sake. He's doing it for doing sake. If this thing now enter movie tomorrow, music, I talk say, ah, No, if e enter movie, music e do am for. Even though e enter movie or e enter music, it's doing na doing. For me, if e enter music or enter movie, I don't regard it as doing again. No, doing is na doing. You know why? You know why? People don chop am, dem dey okay that moment wey dem chop am. Yeah, dem dey okay that moment. Dem dey okay that moment, but I hope it continues. You know why? I hope it continues without camera. You know why I say it's not for movie or music? If you say na for music or movies, if dem don give two, three people, dem go off camera. Wetin me and you talk that time? You know wetin I dey talk? Wait, make I finish. Music, if music too long, e too long, 10 minutes, which I believe, I never see Nigerian musician. Na only me, Fuji musician, their music dey long reach 10 minutes. Oga, you don get am wrong. Wait first now, wait, okay, wait, wetin I get wrong? You think say 3 minutes music wey you dey listen to, na that 3 minutes dem shoot? Dem dey shoot like 10 hours. I know. Before dem fit get the perfect 3 minutes. I know. So which one should I talk? Now, a whole truck of food. Na im dem wan put, na im dem wan edit put for one movie. That to say dem dey take like 10 hours footage. Bro, I'm not sure. I know now, but I'm not sure. No, you say you know. I know. If you carry that truck, dem go video all that truck. Dem fit think say na only three parts, na only three places na dem pick, but dem go video everything. Yeah, I know. They are looking for the best. I know. I know. But me personally, I'm not sure na for music. Na for project. Na project, ever music, na project, because you and I talk, see big camera, that camera, na normal camera. Na, I say na Fast and Furious camera now. No be normal camera. You don see what And you and I talk say, no matter how person dey give outreach, if e dey give, one or two people must talk am. You understand? That one dey. The time wey, see, I no dey condemn Burna Boy. Please, I'm not condemning Burna Boy. The time wey Burna Boy come that hospital, come donate money. Na who know? No be people post the thing online? Yeah. If truly our artists dey give, the one wey Davido dey give, na who dey talk am? People, na only few na dey come outside say him give, but we dey know wetin dey give. The one make Wizkid do audio giving, maybe like say wan donate 100 million, dem come go donate small small relief material across both. We no still see am, we still see am. All those people, if dem build school, we go know. We go know, yeah. So far people We go know. So far na their name. Except if dem no dey use their name. And if any artist dey do secretly, e no dey use the name, oh, God go continue to bless that artist. May God forgive me for speaking against that artist. But because na wetin I no know. But if I know say dem use their name, dem must talk am. You no get as e dey hide. No, normally, sure, based on if we wan follow the normal way wey e supposed to be, based on the way wey God want am. If you are giving out, sometimes dey wey be say you go help me, I no know say na you help me. Yes, yes. Because I have a lady, that my friend wey dey US. When she dey Nigeria, she always give. Motherless baby home, hospital. We go hospital, go pay bills. Those people, dem dey cry to know who pay their bills. She will tell the nurse, "Don't ever in your life." Say, you know, hospital, general hospital, just, "Okay, let's take picture so that you get our record." She no dey buy the idea. So that our officer will just go, she will just give me the money, they go, go. So it's between him, her, and God. Sometimes I get the man tell say, "This money wey dey give all this doctor, all this nurse, you sure that they even give these people?" He say, "He don do him own." Amen, the nurse and God. Sometimes we just waka, You say, "Ma follow the noise. What is your problem? How much be a B? How much be in B?" Maybe we fit gather 10, 20 people. Sometimes 1M, sometimes 500K. Before you know, she will transfer am to the hospital account. Those people, they always beg to know, to know who do this thing. But she will never. That's the best among people. Which I know, I know. But I don't know how to put am. When you give, na give. Your brother boy say you give. No, give no be give. Give, see. Give na give for a sight of But what of this kind of people? Let me, I get your point, but let me ask one another question. You know say we get content creator. I want see their own part again. Ma learn from you. You don already call am content creator. No, yeah, that's what I want to tell you now. You know, from that content, they are aware of their own content to do charity, give out. In order to get more viewers, more followers. Wait first. Money. More money. To give more. People like Untouchable. Let me mention his name. He give out. Most of his content is giving out, helping people wey no get. Now, the more he help, the more he make more money, we know. But the more he help more people. So that one now, as wetin we see that one. You know, God is straightforward. God no be, he no dey bend. He no dey look at wetin sweet for your eye. Wetin sweet for human being eye. God, we fit do this one na, e too fine, e too sweet. Na surprise na wetin God no go even send be that. I no know about that one. But one thing I know say, there are people who are important in the society who they are demanding something from. All those people no suppose hide. I say, I didn't get that, Somebody who is important in a society, who they are demanding something for. Okay. Eh? Something for, like, they demand you. You are supposed to be assisting. Yeah. You are supposed to be giving, to be assisting. Eh? You can decide. There are other ways you can decide to do something, eh? But not. The difference be say I carry camera follow body dey show that say na me put this project here, make people dey enjoy the project. You will never see my face there. There are two different things o. But they will know you are the one that They will know say I the one, but you put that project there. If you buy sef, they'll still be enjoying it. Than say I carry camera. But they know say na you still get that project. Na me get am. And they know you be that. And they know you. Eh, it's different. But to me, no different now. It's different. Camera be say you want show the whole world. You want make they know me. You are like, I want you to know me. But the launch, I will be there now. When they launch that thing, I will be there now. I no go dey there. Launch am one day. Eh, camera no go capture me if I dey launch am. Well, now you talk about the same thing now. Well, see, for that, I get your point, sha, but you see, for that give matter, I don't know. But me, like, for example, now if I get money, I can build a hospital. Okay. Eh? I can build a hospital, be like say generation, generation, generation to come. Eh? They will enjoy it. Okay, now you build the hospital. People around you or people, okay, let's say for like this environment, and people know you well. You can't build hospital for this environment. Now, they no even know say na you dey build am. But at the end of the day, when they name the hospital, maybe Adams Link project, for example. Now everybody knows say for the environment, na you be Adams Link, Adams Link project. Now the launching now, based on na you build am, you are there. Camera, video, everything. You see, show, you see, to me, you see for back to the same thing that you do video and do giveaway. As in, so far you are showing yourself that I'm the one that do this thing here. Your name is there. Because we won't follow the way wey Bible talk am, eh? If you are doing it in order, okay, let me, what I believe, what I feel, oh, if you are doing it in order to get returns from such thing, from such project, because one thing again, God works with intention. You understand? God work with intention. That's why before person go thief, one don put am for intention, so don dey commit sin already. You understand? Don dey commit sin already from your own mind already before doing it. You work with intention. If your intention na to do that project without having anything in return from it, eh? Then I think, I don't know, maybe God. Okay, now. There was a content creator. That's why I want to go back there too. When he talking his story, how it start, I wish I can remember this guy name. He's doing well now. His uncle give him 300K. Say, guys, take. The guy no get job. He used that 300K, he open Facebook. He start giving away with 1K, 5K, those small, small money. Camera dey follow am based on. But wetin the guy talk say, he beg God before he start the project. Say, God, this 300K, Na gamble I wan take am play. Make this 300K favour me. If this 300K favour me, based on wetin I wan go into, I promise to be bringing 70% of the income to the needy, as I wan start with the needy. That's intention. Now, let me finish now. Then you start with the 300K with 5K, 10K, 2K, 1K. You just see you for street, maybe wetin you dey sell, you go collect and share am, give you the money wey you go rest, that kind of thing. Now, God help am, e stand from there. This guy wey dey talk now is a multi-millionaire, and he's still giving that giveaway with camera. So what will we call that one? You know, it's the intention. E don already start am before. Na wetin you talk, na wetin you tell God. You understand? Intention comes first for me. Intention comes first. My intention. That you have the plan from beginning. Intention say I want to be do my kind of content is helping people, making money from here to assist people and also make more money. Eh? Na the intention from there. Okay. Eh, you understand? I get your point, sure, I get your point. So dem no dey the same category. Yeah, no, I don't feel like they're in the same category. It depends on the intention. I mean, na intention first. When you talk say I get the intention to do so, so, so and so, God, I beg, assist me. I don't need to make anything from me, but I don't know. Honestly, like God know. Because it's confusing. This giveaway. You understand? Well, yeah, sure. Big up to Burna Boy. He try. Yeah, big up to am. You understand? Because there are some people, dem still dey their room, dem no wan give. Oh boy, give even your gate man sef. Dem plenty, dem plenty. So that being said, let's talk about this man. This, wetin be this? Wetin be this man name sef? This president of Senegal. That young guy. That young guy. So recently, to address the cost of living in Senegal, the president suspended tax and import duties on importation. And they have also reduced the price of rice, oil, bread, and other basic items due to high unemployment and inflation. Now we come trace am down to our own. You know say we be dey hear that story. I be wan you finish before. We be dey hear that story say e wan comot, e wan comot, e wan comot, but e no announce am on Democracy Day. E wan comot, e wan comot. So for over here, we dey battle am now. Don't you think it's right for the federal government to say, okay, make we come reduce something, something, but instead dem dey add more tax to our head? You just dey inform us say we dey repeat, but we need to keep on repeating it so that dem go hear. You just like say we dey repeat the same audio every day, based on our government no send our papa. I'll still talk am tomorrow. Now, na President Tinubu or na all these minister or na all these senator no hear wetin this man do now. Dem hear now. But see wetin dem do. As dem see am, dem comot face. Dem no send us. When dem say a governor, a president, wey wan dey on top, wey wan wey im people enjoy, wey wan comot poverty for im land, from that step you will know. Let's say the first week, second week, first month, 2 months, 3 months, wey Tinubu enter, I believe e fit still shake us. But by now, e suppose to don dey free us small small. But the more we dey go, the more e dey tighten, the more e dey harder. See this young man now. Yes, bread, me I use naira. I no know currency wey dem dey use for there. Rest dey, they are using naira. Bread of 500 now don turn to maybe 300. How me I no go fit afford 300 chop? Rice of 80,000 now maybe don turn to 70,000. How common man no fit buy am? But yeah, no. The rice of 60,000 wey common man no fit buy before now is almost 90,000 now. Common man now no fit use tomato cook. I show you tomato this morning now. Wey be say dem say 1,000, dem dey price am 800. Four seeds of tomato. How you wan take cook stew wey you and your family go chop? Me sef, I dey pity for my woman wey wan go market today. Imagine, I could remember dem be say basket of tomato is 35, 40K before. But now it's 100 plus, more than 100 plus, 120, 130, 140. How many pieces dey inside the basket? So now, man, if you see government wey care for im people, by now, people still dey say e dey work o. Even you say you still believe in am small. But I no wan dey argue. Maybe una get four eye wey una dey see the other side of it. But for my side, I never dey see anything o, because e dey touch me. The work wey e dey work na, e dey work in other way o. E no dey soften anything for my side. You know say normal Nigerians, the work wey dem wan hear, na be say tomatoes don reach 100, don go down to 100 naira. Baba, that's our joy now. You can use 50 naira to buy tomatoes to cook rice. Before, we are buying tomato 50, 100 naira now. Pepper now, 200 naira pepper, they'll give you four seed, four pieces of pepper. That's the common, common thing wey be say we no dey import. Na common thing wey be say common man, if you say we everybody get land, just pour seeds of pepper for your backyard, you dey pluck your pepper. Now wey rain dey even fall. But look at it now. Before, dem be hide am under dollar. Dollar no ever drop. We still dey the same matter. So me, I just believe say me, our leader no send our papa. That's just the language. Dem no send us. So anybody wey just believe for this country say e go better, better, well, I wish una the best. But this tenure wey dey, maybe before I was dey think say e go better, maybe na after their tenure. Because for me, wetin I dey see now, man, I no see any change. And the man talk am, like wetin Peter Obi talk yesterday. The man no lie. He say, "I will start where Buhari stop." He go continue. And he's keeping to his And he's keeping to his word. E just be say we no dey listen. Deep. We no dey think well for the language. When Buhari say, "I'm from everybody and I'm from nobody," we no understand am. The man come, he no send anybody, Baba too. How many times for years wey Buhari do for seat, how many times he come address people? When he say, "Nigeria from top to bottom." So all those one, we no dey believe am. Tinubu too come now say, "I will continue from where Buhari stop." No, Tinubu will work fine. Na just 1 year now. Na just 1 year. 1 year, things. Baba, that 1 year. 1 year, listen. He say 1 year, no more leakage. Okay, now that 1 year, to tell you the truth, I don't know how you dey feel. I don't know how other people dey feel. That 1 year dey like 5 years for my eye. Because no dey move. You know say when you no eat, he's going to block the leakages first. Wait first. But you know say when you no eat, you don dey one day wey be say, no be say you no wan eat o, but maybe you dey corner wey be say you no get wetin to eat. You know say that day no dey move for your eye. If you dey hungry, you know say no dey move. Na so e be like 10 days. E dey like 10 days. So now, that 1 year dey like 5 years. 10 days. No funny o. Okay, guys, thank you very much for watching. It's your boy again, Adams Link. Catch you next time. Peace.